Buenas noches, profesora. Mi nombre es Diego Alberto Perdomo de Loaiza y el día de hoy voy a pasar a realizar una auscultación pulmonar. Bueno, en este caso mi paciente, llamada Gabriela Marisol Perdomo de Loaiza, me va a ayudar a demostrar cómo se realiza de forma correcta. Para esto necesitaremos dos factores, la semiotécnica y el estoror pulmonar. ¿Ok? Para la semiotécnica, le vamos a pedir al paciente que coloque sus manos a la altura del hombro, por favor. Así, por favor. De esta forma. ¿Con qué finalidad? Con la finalidad de que se abra la escápula, ya que la escápula bloquea lo que viene a ser la zona torácica. Entonces, ¿qué es lo que quiero decir? Que para la auscultación lo que vamos a realizar, o por mejor dicho, por la zona que vamos a pasar es alrededor de la escápula. Dicho esta primera parte, comencemos. Por favor, respire mediante la boca, como lo haría normalmente. Ok. ¿Ok? Ahora lo que vamos a hacer es en el lado colateral. O sea, he iniciado por la izquierda. Entonces, otra vez por la derecha. Una vez más, por favor. Y así vamos a ir bajando hasta completar lo que vendría a ser la zona escapular. Por favor. Una vez más. Muy bien. A ver, permíteme otra vez, por favor. Una última vez. Para este lado, el lado izquierdo. Muy bien. Ahora vamos a hacerlo acá nuevamente. Por favor, inhala por la boca. Una vez. Y ahora, una última vez, por favor. En la zona posterior. Ok. Muy bien. Ya hemos hecho lo que viene a ser la zona posterior. A continuación, por favor, le pediré que baje los brazos porque vamos a realizar en la zona anterior. Lo que vamos a hacer es pedirle al paciente que alce la cabeza, por favor. Y en este caso, como mi paciente es de género femenino, le voy a pedir que por favor coloque su cabello para atrás. ¿Por qué? Porque queremos liberar la zona de la clavícula, para ser más preciso, en la zona media. ¿Ok? Entonces, por favor, respire nuevamente. Lentamente. Ahora, otra vez, por favor. Bueno, en este caso, por favor, me daría el permiso para usar el aparato correspondiente en la zona axilar, por cerca de en este rango. Muy bien, por favor, alce el codo. En esta zona lo vamos a hacer con cuidado. ¿Por qué? Porque acá en la zona recordemos que el centro del pulmón se encuentra el corazón. Y lo que implicaría de que no pudiéramos escuchar correctamente el sonido pulmonar, dado a que el corazón, al presentar sus latidos, contaminaría el sonido que esperamos. Por favor, a ver. Muy bien. Ahora al lado colateral, por favor, permíteme. Muy bien. En este caso, es de mi agrado mencionar de que mi paciente tiene unos pulmones sanos. ¿Y a qué me refiero con que tiene pulmones sanos? Bueno, como lo mencioné anteriormente en un principio, a veces se puede tener un estertores pulmonares. ¿A qué me refiero? Me refiero a ruidos anómalos, como por ejemplo el rocus y una especie de silbidos. En pocas palabras,
que el paciente tenga dificultad para respirar por la boca, en este caso inhalar. ¿A qué me refiero con eso? Me refiero que al paciente, cuando haga, va a tener cierta dificultad de la cual no va a poder ser de mucha ayuda. En este caso, mi paciente es completamente sana y podemos decir que esta auscultación ha sido todo un éxito. Eso sería todo por mi parte y nos estaremos viendo en una próxima oportunidad. Hasta luego.